ära tule ennast vihasesse kuude. Tere! Kas kõik on siin vestlusele? Millega? Millega sa sõidad? Mul on reaktiivratas. Teid oodatakse, härra Gruu. Oh, tore! Hiilgab! Lähme siis! Lugupeetud pahalased! Minu nimi on Gruu! Mulle tundub, et ma räägin isegi meie distantsi jaoks liiga paljusti! Nii kõvasti pole vaja rääkida! Sa tõesti arvad, et väike poltsakas poiss võiks olla pahalane? Jah, ma olen ikka super paha! Te ei taha minuga jamada! Tule tagasi, kui oled teinud midagi kurja, mis mulle meeldib! Putki kinni! See on see väike varas on! Go! Kuidado! Anto, vii kivi pea korterisse! Ma juhin nad kõrvale! Illumination esitleb. Ma võtan ise! Aastal. See on suurim päev mu elus! See poiss siin varastas kalliskivi maailma kõige jumedamatel kattidel! Ründame! Nüüd ma hakkan supervargaks! Nii et nüüd on puudu ainult Otto! Kus Otto on? Kas sa vead mind praegu nina pidi? Otto, kus kivi on? Viga storia! Polkali tondruv, kondu oli pari mene! Ilmaku, pahki berge! La papi tuarel! Oh no! La partida! La bola! Basta, el amigu! No le puedo stopa! Mahiu, la gueta! Papagato, parenti! E là, la punella! Oh la la, le pelo bellissimo! La chiruto! Topissimo, no? Kas sa just vahetasid mu tuleviku? Suvalise kivi vastu! Illumination esitleb Käsilased 2. Oi, ma ei tahtnud ehmatada. Nii, kus on Gruu? Varsti kinodes.